Tüm Salih unsurları. Yaklaşıyorlar. Ölmeye hazır olun. Yüce Rabbim, bize katından bir koruyucu ver. Bize katından bir yardımcı ver. Vatan uğruna, bayrak uğruna, cepheden cepheye koşan, gözünü kırpmadan canını feda eden bu yiğitle yardım et Allah'ım. Zafer bizimle olsun. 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 Kuzum, biz yanındayız. Bak buradayız. Ne zaman başladı sancısı? 1 saat kadar olmuştur. Bebeğime bir şey olmayacak değil mi? Canım benim, sen bunları hiç merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Doğumhane hazır değil mi? Hazır, doktor hanım da hazırlanıyor. Allah'ım ne olur oğlumu bana bağışla. Abla, sakın Ali Aydar'a bir şey söyleme, dönene kadar ne olur aklı kalmasın. Tamam, tamam sen merak etme. Hadi Fatma. Ortalık çok sessiz. Saklanıyorlardır. Geldiğimizi biliyorlar. Öyle değil, bir gariplik var. Salih 1, Salih 4. Salih Bey dinlemede. Atış izni var mı? Bence haddinden fazla yaklaştılar. Bence de. Etrafı sarın, buradalar. Çabuk, çabuk! Sıra bizde. Salih 3, Salih 4, Salih 5 bizi koruyun. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Daha hiçbir şey, şerefsizler sizi! Komutanım bunlar kafayı yemiş. Bunca adam bir köy almak için mi gelmiş Allah aşkına? Akılları ve vicdanları olsa terörist olmazlardı. Keskin nişancı yerleştirmişler. Bizde yok mu keskin nişancı? Ne işe yarıyor? Bulup indirsin hemen.
Uğraşıyor ama bulamadı daha. Kocaman köy. Arkadan dolasın. Orayı da sarmışlar. Ulan havadan bacadan girin işte. Onca adamsınız, 3-5 kişiyi gebertemediniz mi? Bunlar basit adamlar değil. Asker kesin. Türk askerim yardıma koştu. Öyle olsa haber alırdık. Olsa bir avuç delidir. Çolak! Salih Sümer. Dikkat edin. Keskin nişancı var. Kafayı çıkarmayın. Salih Dört görebiliyor musun? Olumsuz. Tamam. Tamam sakin. Derin nefes al. Derin nefes al. Hadi sayıyoruz Fatma Hanım. 1, 2, 3, 4, 5. Olmuyor. Olacak. Tekrar deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Olmuyor. Allah vereceğim. Ne olur bir şey yapın. Olmuyor. Ha gayret. Ha gayret Fatma Hanım. Tekrar devam edin. Var. Ne oldu? Bir şey mi oldu çocuğuma? Ne oldu? Söyleyin. Fatma abla hiçbir şey yok. Merak etme. Hadi yakınmaya devam et. Bir şey yok. Söz veriyorum sana iyi olacak. Sen de çocuğun da çok iyi olacaksın tamam mı? Ha gayret Fatma Hanım. Ha gayret. Hadi devam edelim lütfen. Lütfen. Salih 2, Salih 1. Salih 2 dinlemedi. Orada durum ne? Sıkıntısız. Çaldığınız parçayı dinliyoruz. Nasıl beğendiniz mi? Melodiyi sevdik. Söz müzik Türk Silahlı Kuvvetleri. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Salih 3, Salih 1. Salih 3 dinlemedi. Konum bildir. 9 yönünde 75. Tamam araç sende. Hadi çabuk. Tamamdır. Gelsinler aşık. Gelsinler. Onun için buradayız.
çoktan mesaiye başlamış. Nereden anladın? Buraya en yakın birlik Karabayır'da da ondan. Yalnız bu sefer işleri zor. Sancar bayağı erken gelmiş. Bayağı da kalabalıklar. Orası hiç belli olmaz. Biz ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Çok da fifi. Tadını çıkartalım. Bırakalım yesinler birbirlerini. Komutanım. Mühimmatımız tükeniyor. Dayanacağız. Sonuna kadar. Eyvallah. Şu keskin nişancıyı indirsek bari. Salih 4. Salih 1. Salih 4 Dinlemede. İndir artık şunu. emredersiniz. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Öyle değil. Pislik. Böyle ıskalayacaksın. Teşekkür ederim. Çıkıp yardım edelim. Bizim için canlarından olacaklar. Elimizden bir şey gelse burada beklemeyiz zaten. Aynen. Şu an onlara köstek olmaktan başka bir işe yaramayız. Kendi toprağımızı savunamıyorsak ölelim zaten. Burada böyle beklemek için mi kaldık? Dayı hayırdır nereye? Biz de savaşacağız. Olmaz geri gidin. Daha ilk kurşundan delik deşik olursunuz. Olsun. En azından savaşarak ölürüz. Nasıl olsa hepimizi öldürecekler. Allah'ın izniyle öyle bir şey olmayacak. Savaşılacaksa biz savaşırız. Merak etmeyin. İstedikleri kadar gelsinler. Hadi. Komutanım daha kalabalık geliyorlar. Bir şey yapmamız lazım. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Herkese söyle. Ayakkabılarını çıkarsınlar. Ayakkabılarımızı mı?
Buradalar. Salak bunlar ya. Gel şunlara bir sürpriz yapalım. Komutanım, ya elimize patlarsa? O zaman çocuğumu göremem. Allah korusun. Hadi. Bin bir, bin iki. Kordon dolanmış. Nefes alıyor mu? Almıyor. Makas ver. Epey zayiat verdik. Daha fazla dayanamayız. Ne demek ulan dayanamayız? Dayanacaksınız. Ne diyeceğim ben büyük beye? Bir avuç askeri alt edemedik mi diyeceğim? Bu adamlar öyle basit adamlar değil Sancar. Hepsi eğitimli. Değil misiniz? Bizi öldürteceksin. Birazdan adamlar kaçmaya başlar. Lafa geldi mi hepiniz acımasız gözü kara adamlarsınız. Dava uğruna yakıp yıkarız diyorsunuz. Peki şimdi ne yapacaksınız? Kaçacak mısınız ha? Ben buradayım. Ama bak şu manzaraya. Topla adamları gidiyoruz. Toplanın. Salih 1, Salih 4. Salih bir dinlemede. Adamlardan kimse kalmadı. Hepsi kaçtı. Salih bir, Salih bir. Kaçmayın lan şerefsizler! Burası tamam, bunlar kaçıyor. Bugün de şehit olamadık desene Keşanlı. Maalesef komutanım. Nasip bu işler Keşanlı. Orası temizse yanımıza gel. Keşanlı. Keşanlı duyuyor musun? Keşanlı. Keşanlı duyuyor musun? Cevap ver Keşanlı. Keşanlı dikkat et. Keşanlı duyuyor musun? Keşanlı! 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 İyi misin? İyiyim, iyiyim. Oğlum sabahtan beri bağırıyoruz deli gibi. Niye cevap vermiyorsun? Telsizini mi kapattın sen? Arızalandı herhalde komutanım, anlamadım. Lan nereye arızalandı? Şimdi konuştuk. Anlamadım.
Komutanım, takip edelim mi? Yok. Burada kalacağız. Amacımız köyü korumak. Emredersiniz. Hafız. Dinliyorum komutanım. Köylülerin durumu nasıl? Gayet iyi. Alıp geliyoruz. Tamam. İyi misin? Kulağına bir şey oldu mu? İyiyim, iyiyim. Kulağına bir şey oldu mu? Ne olacak lan, kulağıma duruyor işte. Hayırlısı. Hadi. Geçmiş ol. Allah Allah. Nerede bunlar? Biz gelmeden bir yere kıpırdamayın demedik mi? Komutanım. Ahır boş. Köylüler yok. Ne diyorsun sen Hafız? Nasıl ya, kaçmışlar mı? Nereye kaçmışlar? Nereye kaçacaklar? O zaman esir alındılar. Öyle olsa görürdük. Hafız hemen çıkın oradan, tuzak. Aşık. Hafız duyuyor musunuz beni? Hafız duyuyor musunuz beni? Hafız çıkın. Hafız çıkın. Hafız. Aşık seslerin Hafız. Aşık birinin seslerin Hafız. Hafız. Çolak. Çolak. Ne haber Sarı? Görüşmeyeli epey oldu. Göreve dönmüşsün. Hayırlı olsun. Eğer askerlerime bir şey olursa, eğer kıllarına zarar gelirse... Ne yaparsın lan? Öldürür müsün? Ha? Bence beni öldürmeyi denemelisin Sarı. Ha? Bence denemelisin. Bence beni öldürmelisin. Böyle adaleti teslim etmek filan. Çok can sıkıcı, ben sana söyleyeyim. Benim gibi yapsana. Sevmiyorsan sık gitsin. Hele hele. Bakın kimler gelmiş. İyi misiniz? İyiyiz komutanım. Şimdi tam oldunuz. Merak ediyorum. Bu adamın kaç canı var? Ölmedi gitti pezevenk. Bu arada teşekkür etmeye fırsatım olmadı telaştan.
Hayatımı kurtardığın için sağ ol. Ben senin hayatını falan kurtarmadım. O arabadan nasıl kurtuldun hiç bilmiyorum ama kılımı kıpırdatmadım. Böyle de mütevazı. Böyle de kahraman işte. Öyle deme be Sarı. Sen olmasan parçalarımı bile bulamazlardı. Bence büyük bir kahramanlıktı. Hem beni bu kadar sevdiğini de bilmiyordum açıkçası. Komutanım, bana müsaade et. Şunun beynini önüne akıtayım. Açık Sarı. Dudak okuyorum, haberin olsun. Olur mu öyle? Sabahtan beri sizi izliyorum ben. O kadar adamı bu köylüleri korumak için püskürtmediniz mi? Şimdi bunca emek vermişken sırf benim için herkesi telef etmek sizin tarzınız değil. Yaşadıklarından hiçbir ders çıkarmadın değil mi Çolak? Okul biteli çok oldu be Sarı. Hem yaşadıklarım beni olgunlaştırıyor. Sence de öyle değil mi? Neyse. Şimdi muhabbeti kısa keselim. Şu arkandaki yakışıklılara söyle de ellerindeki sopaları bir yerlerine batmadan indirsinler. Yoksa ben buradaki herkesi tek tek gebertirim. Ne kadar ciddi olduğumu sınamak isteyen arkadaş önden buyursun. 3. 2. 1. Silah bırak. Aferin, aferin. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kocaman bir çukur kazacağım. Büyük bir çukur. Hepinizi içine alacak kadar. Sonra buradaki herkesi tek tek geberteceğim. Ve timindeki tüm bu adamları da. Ve seni en son bırakacağım. Niye biliyor musun? Çünkü sana hayatımı borçluyum. Yaklaşıyorlar, duyuyor musun? Ne oluyor? Ne olduğunu söyleyeyim. Türk askeri geliyor. Şimdi! Hafız kaçmasın! Aha ya! Cehennemin dibine yollamış bizi. Allah'ın belası sana. Komutanım, Çolak kaçtı. Komutanım size çağrı var. Salih bir atmaca benim.
Atmaca bir Salih bir dinliyorum. Çelik Yuva'dan selamlarımızla. Ateş kanatlarımızla üstünüzdeyiz. Onur duyduk Atmaca bir. Kılıcınız keskin olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Sağ ol. Komutanım, Allah sizden razı olsun. Bu güzelim toprakları o itlere yar etmediniz ya. Bunca mazlumun canını kurtardınız ya. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Allah ne muradınız varsa versin komutanım. Amin. Amin. Artık buradayız arkadaşlar. Bu topraklara huzur ve barış gelene kadar buradayız. Komutanım tezkere çıktı mı? Çıktı. Komutanım. Yalnız Çolak yaşıyor. Buradaydı. Çolak mı? Kurtulmuş bir şekilde. Ortalık erken karıştı desene. Hem bizimle hem de kendileriyle savaşıyorlar. Olan da bu masum insanlar oluyor. Artık yanlarında biz varız komutanım. Biz varız. Bu arada sırt çantalarınız araçta, üniformalarda içinde. Artık resmi olarak giyebilirsiniz. Tezkere çıktı. Resmi olarak buradayız. Bu üniforma üstümdeyken başka bir gaza geliyorum ya. Üniforma olmayınca gelmiyorsun sanki. Oğlum sen zaten gazla çalışıyorsun. Yok yok. Üniforma başka bir motive ediyor. Hadi. Efendim Güler. Ne diyorsun? Bir dakika. Hafız. Buyurun komutanım. Telefon sana. Hastaneden. Hastaneden mi? Fatma'ya bir şey olmuş. Sen kendin konuş. Sıkıntı var mı? Ne bileyim ben, bir sıkıntı var. Efendim? Baba olmuşum. Ey maşallah be! Ulan mermiler zimmetli olmasa havaya. Gel buraya gel. Benim be. Babamı.
Allah bağışlasın. Sağ olun komutanım. Sağ olun. Komutanım. Komutanım, izin verirseniz bir şey arz etmek istiyorum. Söyle. Eğer izin verirseniz asalım, dalgalansın bayrak. Gerek yok. Yabancı topraklardayız. Biz de işgalci değiliz. Biz sadece size yardıma geldik. Destek olmak için. Asmasak daha iyi. O nasıl laf komutanım? Benim hasta anam bu bayrağı bekleye bekleye öldü. Gelip bizi o şerefsizlerden kurtaracağınız günü bekledik. Bizim umudumuz bu bayrak olduğu için dalgalansın. Topraklarımıza girdiğiniz için değil. Tamam. Nasıl isterseniz öyle yapın. Burnumuz devrilsin. Komutanım, bunu saklanırken bulduk. Yedeğinizi alın. Yanımıza götürelim. Belki bize anlatacağı bir şeyler vardır. Emredersiniz komutanım. Abla. Ali Haydar. Fatma. Geç. Fatma. Canım. İyi misin? Oldu işte bak. Ha? Sabrın sonu selamet. Alsana kucağına. Çok küçük ya. Daha yeni doğdu babası. Ben sana benzettim. Burnunu falan. Hani burnu yok ki. Hadi al. Bir şey olmaz. Olmaz olmaz. Emin misin? Bismillah. Oğlum, oğlum.
Ne inatçı çıktın be. Ne kadar çok bekledik biz seni. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Bizimkilere göstereyim mi? Göster. Allah'ım. Artık ordu da girdi ha? Mücadele yeni başlıyor. Bundan sonra bir ayağımız sınır ötesinde beyler. Fatma iyi mi? İyi iyi. Doğum zor oldu ama iyi atlattık. Ali Haydar çıkarken sancılandı Fatma ama söylemedi. Hadi ya. Helal olsun Fatma'ya. Erdem nerede? Geldi. Birini teslim edip gelecek. Vay vay vay. Şu güzelliğe bak ya. Aslan parçası ya. Abi. Bu küçücük be. Yeni doğduğu için olabilir mi? Gözleri yok bunun ya. Diyene bak. Sanki sende var. Maşallah. Allah analı babalı büyütsün. Amin kardeşim. Adını ne koyacağız şimdi? Sana ne oğlum? Anası var babası var, sana ne oluyor? Komutanım öyle demeyin ya. Acilen burada bir konsensus sağlamamız lazım. O ne lan? Ecnebi adı mı koyacağız oğlum çocuğa? Lan ne alakası var ya? Tipe bak şuna. Komutanım. Siz koyun adını. Yok canım, estağfurullah. Olmaz ya. Bari Erdem Yerbay'ın bekleseydim. Komutanım koyun işte ya. Kimlik bunalımına girecek yoksa çocuk. Kıbleli taraf. Taraf komutanım. Ne koyuyoruz? Ne söyletirlerse onu söyleyin. Oğlum evliya mıyız biz? Kim ne söyletecek? Senin adın Ahmet Kartal. Senin adın Ahmet Kartal. Senin adın Ahmet Kartal. Komutanıma bak be. Şehidimizin adını koydum. Senin adın Ahmet Kartal. Senin adın Ahmet Kartal. Senin adın Ahmet Kartal. Vatanına milletine hayırlı, anasına babasına saygılı olsun inşallah. Amin. Sağ olun komutanım.